Tere hea köögisõber. Minä olen Arvo Kassin. Täna tahan ma teha ponsikuid retsepti. Ma sain internetist mu sõber Riima. Tema tegi ja tema õnnestus. Ma loodan, et minul õnnestub. Siia ma valmistasin ette 500 grammi jahu, 200 ml sooja piima, 100 ml suhkrut, pärmi ma võtsin 25 grammi, õli ma võtsin 100 ml, ühe muna. Lahjendan selle pärmi, nii nagu vanasti tehti, pani ka suhkur sisse ja suhkruga siis nagu võõruti see pärmi lahti. Pärm on juba vede. Ja nüüd me kaaleme selle piima siia peale. Nii, siin me lööme nüüd puna lahti. No, peaks katki. Paneme siia näpuotsaga tuule. Näetame nüüd näpuotsaga. Suur on nagu tasakaalustamiseks suhkrule. Ta on maitse parandaja kergelt. Selle sama kallab nüüd siia. Need on nagu sellise vedela päine. Nii, nüüd me segame kuivained kokku. Ja selleks siis võtame näed sellise kohausi. Mul lemmik sõel. Panname jahu sõela sisse. Põhustame seda jahu. Lemme see suhku rohelma sisse. Ja kannan nüüd seda piimasegu siia sisse. Ja liitan seda segada. Ja siia kandame selle õli ka sisse. Setkuda ja selle ma panen siia sisse uuesti. On natuke tilgake õli, mis siin üle valgus. Midagi tohi kaduma minna. Ja panen selle poti põhjad ja selle õliga kokku. Ja katan riidega kilega ja tunnikele sempo. Nii, tainas on nüüd tund aega kerkinud. Ma nüüd teda veel korra nagu laua peal paitasin. Kaks varianti. Ma lõikan ta pooleks kõigepealt. Ja saab niimoodi. Ja kui vorst on meil käes enam-vähem, sihukane. Siis me lõikame siit vastavad tükid. Nii suuri kui me tahame. Ja nendest see saab nagu palli veeretada. Ja muidugi võib kilega kinni katta, et see ei kuiva. Jätaks selle laidalt paneme siit
jälkeen. Ja nyt jää võtta see pall. Ja kui ta on ümbrakune pallilus, võib isegi niimoodi üle teha. Ja nüüd me sõrmega teeme selle palli laiaks ja sõrmega lükkame selle augu sisse siia keskele. Ja nüüd venitame täna suureks. Kus on paksem, sealt nagu venitame. Võtame eksema tõtti siit. Kuskil sentimeetrise, mitte rohkem, mitte olemas. Ja nüüd me lõikame sellega välja. Ja võtame selle, et see valmis rõngas. Me võime teda natukene venitada ka veel, enne kui see paneb seal suurem. Ja sellest saab näete väikse ponsiku, selle viskame ka õlisse. Näete, ma viskasin saiatükki sisse. Ja saiatükk tundub, näete, küpseb ilusti. Ja nagu nii temperatuur on juba hea. Ja näete. Ja näete, nüüd ma panen enam vähem on ta suur ja laseme ta rahulikult sisse. Kõik korraga. No, panen selle neile mahu siia ka. Selle väikse jõnni võime ka panna. Siin ma hoopis veelisin. Ja kui üks külg on ilus, siis keerame tulla ise külje. Näed, see on juba ilus. Keerame need siin õli sees. Juba on siin hea. Selle võtame juba välja ja paneme siin tarvikule, kus on köögirätik, salmrätik on siin all. Üle liikne rasv nõrgub ära. Siin siis said minu ponsikud täna. Lund sai ka peale pandud natukene. Head isu!